Hi tiena mi hi Lalnunnem ti a ni a. A ziektu chu Samuel Zote a nih. Ka dan pangngai angin zingkar inhma tak chun ka tho a. Kan nun ka dawn ding thingpui a lo siem zo sa hiu chu ka hmaa dawkana chun a khu hlat hlat a. Chanchinbu tiemin ka ke ka ching inlir a. Iemani chen ka tiem hnung chun kawtkhar nawk ri ka hriet a. Inrang deuin ka tho a. Kawt hawng ma lam chun, "Hung lut rawh," ka hei ti a. Ka thil hmu thut lei chun ka thingpui chawi chu kan thlak tawp a. Tuola lo ngir nu le chun bawk insik deu thawin kan intuok thut a. Ka hmu le inruolin kei chun ka zuk hriet nghal a. Ama ruok chun a mi la hriet naw. "Hmeru inlak nuom am?" a hung ti a. Kei chu ṭawng hlei thei lo chun ka ngir zing a. Ka nuhmeiin, "Hung lut phawt la," ti a hung ti ri chun ka har phut a. Kat nawk nawk chun ka ṭhungna tieng chu ka pan a. Hmeru an indawr zo thawkhat chun hmeru zawrnu chu ka tieng a ngha a. Khawhri a hmu ta am a nih ti ding khawpin an ching rak a. A hnung tlu vang nghe nghe. A mi en ta tlawk tlawk a. Kei khawm chun naw dang ka nghatsan thei naw. Ka en ve zing lai chun ka nuhmei chun, "Khaw, i phur inthawk ka che," a ti a. Chu phing chun har dawk phut ni awm tak chun a ngir a, a suok dawk ta a. Hmeru zawr a suok hnung chun kan nu chun, "A na ieng chang che, khanga mak ti hmel le thlaphang hmela um che," a hung ti a. Ka bawk ka nam a, hrel ding a vang hle. "Ka lu an hai deu a nih," ti ringawtin ka dawn a. Ama chun, "An leh, zal hadam la nel, exer laka khawm fe dal rawh. Tulai i sawl deu bawk a nih," a ti le inruolin khum tieng chun a mi ṭhuoi phei a. Khuma ka zal le inruol chun kan in chu invir chum chumin ka hriet a. Hun liem hnunga thawk le khat lovin ka vuong kir vung vung a. Ieng ti ta ka hmangai le ka dut em em lo ni hlak. Vangduoina leia ka chan ni thei ta lo. Ka Lalnunnem ngei, hmeru zawra hung invak lut el am an ta a, tiin ka ngaituo a. A ngaina reng reng ka hriet naw. Kan nu chun an khat tawkin, "An hawi deu tam?" a mi hung ti zing a. "Aw, a zie um deu," ti bakin ka dawn ngai naw. Ka nuhmei ka hei en a, kum 25 khawm la tling lo, ka ta dinga inpe zo em em, ka thei da zawng thaw inlau dawp dawp, mi hmangai em em tu mitmeng chu thlaphangnain a sip a. Ka damna ding a ni phawt chun iengkim inpei zing chun ka hmaa a ngir a. A samin a vawi tieng hmai an khum siu a. A hmur khuoizu neka thlum, ka lawmna ding chau sak suok hlakna chu, ieng dinga nunhlui rama ka vuong kirsan am ning a ta. A na chu, ka chan ang changtu an um ve chun, mi hrethiem ngei an ti ka ring a nih. Chu ni chun office ka fe naw a. Sun ni tlakin Lalnunnem chu ka mitthlaa an lang a. Zinga a hung nawk ding am? Kan ina a hung lut nawk ngam ding am? Hmu nawk lang iengtin am um ka ta? Kan sum zo ding am ti hai chu keia indawnna zuk dawn el thei lo vawng an nih. Ka nuhmei Sangi chun doctor pan a rawt a. An hawi pei ta ti sun lamin ka nuom naw a. Iengkim hre sien hieng ang hin a mi sawngbawl pei dim? A zingkar chun Lalnunnem chu a hung nawk tak duoin tiin kan suk har fawm a. Hmun hla fe lovin tuol zawl vela kan vak vel a. A hlim thla ding reng reng an lang naw. Ni thum hnung khawm chun a hung inlang ta reng reng naw a. Vawi khat bek hmu nawk lang, iemani bek mi hril sien, kei khawmin hril ve lang ti chu ka beiseina inhnuoi tak a nih. Sin hlak thaw naw thei a ni si naw a. Zing tieng le zan tieng chu ka hmu theina hun um sun a ni leiin exercise sun lamin kawtthler tin ka fang a, ka hmu chuong naw. Hmeru zawrna hmun tin deu thaw khawm ka fang a, a hlim a thla an lang chuong naw.